diwar ganeoc'h? Ba, oui, an chat, deit da dont trumm, ha mouilh peus. A drouk. Gortein an tamm n'eus ket achiv gant ho partien. Federe, eizh eur neuze. Un tamm diwezhat eo ret eo mont kuit. Mais pas, mais pas, gortein an tamm. Ah, a-benn e ta ar sonerezh Nielsen. Ya, perak ho peus luget anezhañ? Mais n'eo ket me, sell, n'eo ket, n'eo ket luget. A-benn e ta ar sonerezh neuze. Just a-walc'h, je n'avais. Puis, mais ça c'est ar goulou. Tavel oa deoc'h e oan deuet er skolaj. Petra c'hoarvez? Dem kuit. Ah, gwad zo! Ah, un aral marv! Tira da zebriñ pelloc'h podadoù bout tranchil. Dra 'm eus de l'orateur. Gouiet eo dija ma respont. Mais petra peseurt ton Sapre ar miodez. Il est chez Great Seurt. Ba d'an diskenn. Krogañ a-benn dek munut. Tanguy, 10 minutes. 10 minutes, allez, 10 minutes, Tanguy, Tanguy, allez. Allez. Allez, allez. Marv eo Tanguy. Petra zo? N'eo netra, n'eo nemet ur gwall hunvre. Piv zo klevet digor Eh, hunvre am eus hag an dra-se bezañ unan bennak o klask dont er gambr. Yann derc'her a la baotred. Selaouet, un trouz eus hag ur gambr-mañ. Douchennet-tre ar gambr-mañ. Cheredet dibaoe m'en em lazhet ur skolajiadez. N'eo ket grenad digoret? C'est évidemment ur pennad kazetenn. Skrivet eo D'un unan a viz an Avent 1975 eo bet adkavet korf divuhez ur plac'h en ur gambr skolaj ar rabbi. An enklasker John Williams Norris en deus disklêriet e oa bet lazhet tri den hag he familh, pemp den e kreiz-kêr e-raok dont da echuiñ er gambr-mañ. Emañ an aotrou maer e tiroget ur pennad aze. Un nor! Renet eo? Ur goulev. Piv deus lâret ur goulev? Gwerz bras a oa neuze Dont mat en ifern.